السلام عليكم طلاب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم محاضرتنا lecture 7 is about the permanent canines. نعرف احنا ال canines او هو الناب عندنا أربعة، two maxillary and two mandibular canines. إذا نشوف هو رقمهم 3 من ضمن ال anterior teeth، من نحسب من ال midline، تمام؟ Placed where? At the corner of the mouth، على بزوايا الفم. It is the longest tooth and it's the strongest، الأقوى والأطول. طبعا هذا السن احنا عندنا كلش مهم، يعتبر هو the most stable teeth. Why? يعني هو أكثر ثباتية. They have, why? طبعا هاي كلش مهمة هذه النقاط. They have a large labiolingual dimension، الأبعاد من ال labiolingual is large. They have a long roots، جذور طويلة، which are well anchored in the alveolar bone، متعشقة جيدا بال alveolar bone. ال alveolar bone هو عظم الفك. The crown shape of the canine، شكل التاج لل canine، allows for، يسمح ل self cleansing, so they stay for longer time. Self cleansing معناها التنظيف الذاتي. So they stay، لذلك هو يبقى لفترة طويلة في فم الإنسان. The middle labial lobe is highly developed incisally into a strong, well-formed cusp. طبعا ال labial surface مقسم إلى 3 lobes: mesial, middle أو central lobe، وعندنا ال distal lobe. يعني أكثر واحد developed بيهم هو ال middle lobe. طبعا يكون well developed، يتكون عندنا ال labial ridge and also form the cusp. هاي طبعا ال principal identifying features اللي حكيناها قبل، هي بالنسبة بصورة عامة لكل ال canines، ك maxillary وك mandibular. هسه راح نجي نتطرق لل maxillary canine. The principal identifying features for the maxillary canine have a single pointed cusp، عنده cusp وحدة وتكون pointed، مدببة. إذا نجي نشوف ال cusp، طبعا هي المؤشر هذا المثلث الأصفر، بي عندنا two slope، هي distal slope and the mesial slope، اللي هو الانحدار مال ال cusp. إذا نشوف إحنا نلاحظ بالصورة، distal slope is longer than the mesial slope. هذه النقطة مهمة. طبعا شنو عندنا؟ Marked convex labial outline، يعني يكون marked يعني واضح، convex محدب عندنا labial outline، and bulky palatal cingulum. ال cingulum تكون bulky، معناها حجمها يكون كبير وواضح، and well developed cingulum عندنا بال canine. Very long single root، طبعا عندنا roots of the canine was the longer root in the mouth. طبعا احنا مثل ما اخذنا المحاضرات السابقة، كل ما ندرس السن ندرس من جميع الأسطح. Labial aspect، مثل ما عرفنا سابقا، labial aspect هو ال aspect أو ال surface اللي يواجهنا ال lip، اللي هي الشفة. إذا نجي نحكي على crown from the labial aspect، إذا تشوفون ال mesial outline، طبعا شوية التأشيرة هنا متحرك بالصورة. أهم شي نشوف ال mesial outline is usually convex، محدب، from the cervical line، عرفنا cervical line هو خط العنق اللي مؤشر هذا الأحمر، to the mesial contact area. Mesial contact area هي نفسها ال crest of curvature، لذلك راح نشوف هي convex من cervical line لل mesial contact area. Distal outline إذا تلاحظوا صاير concave. Concave معناها مقعر، between the cervical line and the distal contact area. ال incisal outline distinct، يعني pointed tip، عبارة عن tip distinct، واضحة ومدببة، نسميها cusp. هذه ال cusp شنو؟ Has mesial and distal slope، قلنا بيها انحدار mesially and distally، وقلنا distal slope is longer than the mesial slope. Both slopes show a tendency toward a concavity. طبعا both slope تقريبا نشوفها تقريبا concave slightly، طبعا. ال cervical line. ال cervical line مثل ما تعودنا in all teeth، بالنسبة للل labial and lingual surface تكون convex toward the root. هذا الشيء ثابت بكل الأسنان تقريبا. نيجي على ال contact area او ال crest of curvature. احنا عرفنا انه احنا شوكت نسمي ال crest of curvature contact area؟ فقط just in the mesial and the distal outlines. ليش؟ لان هنا عندنا يصير contact area with the neighboring teeth، بالأسنان المجاورة. بالنسبة لل mesial outline، وين حيكون موقع ال contact area؟ nearly at the junction of the middle and the incisal thirds of the crown، closer to the cusp tip than it is the distal contact point. هتكون أقرب إلى ال cusp tip من ال distal contact area. بالنسبة لل distal، وين تصير contact area؟ تكون in the middle third، usually تكون in the middle of the middle third، يعني بوسط ال middle third. it is more cervically located than the mesial contact area. طبعا احنا مثل ما نعرف أو مثل ما تعلمنا إنه إحنا من ندرس ال crown نقسم إلى 3 thirds، اللي هو ال incisal، middle and cervical. ال incisal third is near the incisal outline، the middle third is in the middle of the crown، and the cervical third is near the cervical line. بالنسبة للل labial surface يكون smooth، معناها ناعم، except for the shallow depression. عندنا shallow depression، يعني فد انخفاض shallow، يعني كلش خفيف، mesially and distally dividing the three lobes. قلنا احنا عندنا three lobes بال labial surface، اللي عندنا mesial، distal and the middle one. ال middle one هو اللي يكون more well developed، راح يسوي لنا labial ridge. ليش؟ لأن هو حيكون عبارة عن ارتفاع خطي. قلنا ال ridge هو any linear elevation، ويسمى حسب موقعه. بما انه واقع هنا بال labial surface فراح نسميه labial ridge. طبعا هذا ال labial ridge حنشوف بنهايته هو راح يكون لنا ال cusp. قلنا ال root is long and conical. conical معناها يكون مخروطي، with the apex curved distally. راح نشوف ال apex، يعني نهاية ال root، راح يصير بيها curvature، فد انحناء بجهة ال distal surface. نجي على ال lingual aspect. lingual aspect is toward the lingual، اللي جاي هي من ال tongue، يعني هو فد مصطلح لاتيني معناه tongue. فال palatal أو قصدي ال lingual surface راح يكون بمواجهة ال tongue، يعني من الداخل. إذا راح نشوف، طبعا هاي احنا أخذناها بالنسبة بال central وال lateral incisor is the same thing. the tooth is narrower lingually than labially. ال tooth دائما يكون أقصف من جهة ال lingual than the labial، i.e. tapered lingually، معناها يقل قياسه تدريجيا باتجاه ال lingual surface. The cingulum in the maxillary canine is larger than that of the maxillary central and lateral incisor. قلنا ال cingulum تكون bulky، حجمها كبير، and well developed، تكون أكبر مما موجودة بال maxillary central and the lateral incisor. There is a well developed lingual ridge. هنا اللي يميز عندنا lingual surface عن maxillary central and lateral incisor إنه عندنا lingual ridge اللي يكون confluent with the cusp، يكون متصل باتصال ويا ال cusp. طبعا هذا ال lingual ridge إذا تشوفوه موجود بالوسط، هو هذا المؤشر المنقط الأحمر. زين، راح تشوفوه راح يقسم لنا ال lingual fossa إلى two fossa، mesial and lingual fossa. شنو بعد عندنا بال lingual aspect؟ شنو راح نلاحظ؟ إذا تشوفون بال roots on the mesial and distal there is a depression، okay. طبعا راح تشوفون depression، طبعا يعني بادي من ال crown ومتصل إلى ال root surface، most long of the root، يعني most of length of the root هو موجود هذا ال depression. إذا تشوفون هنا بهذه الصورة، هذا المنقط الأحمر هي شنو هي؟ مثل ما تعودنا نسميها إحنا ridge، لأنه هو عبارة عن ارتفاع خطي. شنو نسميها هذه حسب موقعها؟ هي ال mesial marginal ridge and distal marginal ridge. هذه الأصفر هي ال depressions اللي هي ال fossa، mesial and distal fossa، اللي نشوف الفاصل بيناتهم هو ال lingual ridge. طبعا هذا مخطط توضيحي للل lingual surface لكل اللي سبق انه شرحناه، ليش شرحنا انه شلون ال lingual surface، شلون ال lobes. هنا عندنا. ال lingual lobe شلون متطور بحيث صاير هو نفسه lingual ridge اللي بنهايته صاير هنا عندنا ال cusp. عندنا developmental grooves طبعا اللي هي تكون تفصل بين ال marginal ridge and the depressions and the lingual ridge. نجي على ال mesial aspect. هنا ال mesial aspect شنو اللي يميزنا عن ال maxillary central and lateral incisor؟ انه يكون ال lingual وال labial outline تكون more convex، محدبة اكثر من اللي موجود بال maxillary central and the lateral incisor. ال crest of curvature اللي هي على نقطة انحناء بالنسبة بال labial وال lingual outline، وين تقع؟ هنا عندنا على نقطة انحناء، إذا تلاحظون بالرسم موجودة بال cervical third. ال cervical third قلنا يا third اللي هو يكون قريب من ال cervical line. ال curvature of the cervical line is 2 2.5 mm toward the cusp. احنا تعلمنا ال curvature of the cervical line بالنسبة لل mesial وال distal aspect يكون convex toward the root أو toward the cusp، هو نفس الشيء، تمام؟ عكس ال labial وال lingual يكون convex toward the roots. هذا كلش مهم تعرفوها هذه النقطة. إذا حنشوف، إذا رسمنا line bisecting the cusp، زين، يكون labial to the line bisecting the root. إذا تشوفون، إذا إحنا قسمنا ال cusp بالوسط، bisecting يعني يقسم ال cusp بالوسط، وأيضا line، إذا رسمنا line يقسم ال root أيضا بالوسط، فراح نشوف هذا ال line اللي يقسم ال cusp بالوسط راح يكون labial، باتجاه ال labial بالنسبة لل line اللي يقسم لنا ال root. ومثل ما قلنا كان واضح أيضا بال lingual surface there is a developmental depression extending on a part of the root. اكو عندنا فد تشوفون هذا ال depression موجود طبعا ممتد وحتى ال crown، وتقريبا على طول ال root موجود هذا ال depression. ال distal aspect شنو فرق عن ال mesial aspect؟ ال curvature of the cervical line يكون less distally than the mesially. طبعا هذا الشيء أيضا هو نفسه موجود بال maxillary central and the lateral incisors. والفرق اللاخ بال distal aspect هو أنه developmental depression of the root is more pronounced، يكون واضح أكثر من جهة ال distal than the mesial surface. نجي على incisal aspect of the canine. إذا تجون تلاحظون هنا ال labiolingual dimension شنو معناها؟ معناها القياس عندنا من ال labial، من أعلى نقطة من ال labial لأعلى نقطة بال lingual. هنا حتشوفون ال dimension يكونون أكثر من ال dimension من ال mesiodistal dimension. السهم الأحمر هو ال labiolingual dimension، والسهم الوردي هو ال mesiodistal dimension. إذا تلاحظون أيضا ال ridge of the labial lobe is very noticeable labially. تشوفون ال middle lobe of the labial surface كلش واضح من ال incisal aspect، كلش واضح نشوفه، okay؟ وال greater convexity راح نشوفه وين موجود؟ اذا تلاحظون بال cervical third. The cingulum is well developed. قلنا احنا مثل ما قلنا انه ال cingulum بال canine تكون well developed and well marked، تكون واضحة أكثر and bulky، حجمها كبير، تكون أكبر من الموجودة بال maxillary central and the lateral incisor. طبعا إذا نشوف إنه ال cingulum is well developed and makes a small arc، راح تسوي لنا فد محور صغير when compared with the labial outline which make a large arc. إذا تشوفون هنا عندنا هذا ال semicircular، هذا المنحني الأحمر اللي يمثل لنا ال arc مال ال labial surface، راح تشوفوه كلش هواية أكبر من ال lingual outline. إذا تجون تشوفون هنا ال tip of the cusp، tip of the cusp هي هذه الدائرة الزرقاء على الرسم. ال tip of the cusp وين صايرة؟ تكون هي labial to the center labiolingually. يعني شنو معناها؟ إذا هذا الخط الأحمر الوسط مالته، ال center مالته، راح نشوف ال cusp وين صايرة؟ صايرة labial، يعني باتجاه ال labial صاعدة، تمام؟ وبالنسبة إذا شفنا موقعها بالنسبة لل mesiodistal line حنشوفها وين صايرة؟ mesial لل center of the mesiodistal. Line. طبعا احنا خلصنا maxillary canine، راح نجي نبدي نحكي على ال permanent mandibular canine. طبعا هو كلش يشبه ال maxillary canine، بس there is a few difference. طبعا كلش مهم تعرفون هذا ال difference بين ال maxillary and mandibular canine. تمام طلاب، فراح نجي على يعني في شرح بسيط على ال mandibular canine. The principal identifying features، يعني خصائص اللي تميز ال canine. أولا هو ال mandibular canine is narrower، يعني ال dimension مالته يكون أقصر mesiodistally and labiolingual، يعني من جهة mesiodistal dimension and labiolingual dimension تكون narrower than the maxillary canine. Number two, the lingual surface of the crown of the mandibular canine is shorter، يعني قياس lingual surface يكون shorter than that of the maxillary canine. انتبهوا، بدنا نحكي على lingual surface. بعد شنو عندنا؟ يكون less developed cingulum، يعني ال cingulum ما تكون كلش واضحة مثل ال maxillary canine، and less prominent marginal ridge، وطبعا ال marginal ridge تكون أقل وضوحا من اللي موجودة بال maxillary canine. ال cusp of the mandibular canine is not as well developed as that of the maxillary canine، يعني ليست متطورة نفس اللي موجودة بال maxillary canine بالنسبة لل cusp. The tip of the cusp is not in a line with the center of the root. إذا تلاحظون هذا الرسم، الخط، تشوفون يعني ال cusp ما صايرة ويا centering، ما صايرة ويا center of the root. ال mesial slope of the cusp is shorter than the distal slope. طبعا هذا الحكي نفسه بال maxillary canine، أيضا عندنا هي distal slope longer than the mesial slope. طبعا ننتبه على نفس الرسم، حنشوف ال distal outline of the crown يكون more rounded than the mesial outline، يكون يعني rounded أكثر. The mesial surface of the crown is nearly straight، إذا تلاحظون يعني تقريبا straight عدل with the mesial surface of the root، جاي متصل ويا mesial surface of the root، أيضا يكون slightly straight. طبعا ال contact area بالنسبة بال mesial surface موقعها صاير near the mesio-incisal angle. هاي كلش لازم تعرفون تفرقوها عن ال maxillary canine. The distal contact area is located more incisally. بالنسبة لل distal contact area واقعة باتجاه ال incisal، يعني أقرب لل incisal third. Thank you طلاب، إن شاء الله تكون المحاضرة واضحة لكم، وبالتوفيق للجميع يا رب.